Hyundai Tucson'la birlikte Bodrum'dayız. Tucson, Hyundai'nin yeni kompakt crossover modeli ve bu yeni model sizlerden son dönemde çokça istek alıyor ve ben de şu anda basın lansmanı kapsamında bu aracı burada test etmeye geldim. Bakalım Tucson yepyeni haliyle nasıl özellikler sunuyor? Hep beraber inceleyelim. Her zaman olduğu gibi Tucson'u anlatmaya tasarımından başlayacak olursak ben aracı ilk gördüğüm andan itibaren çok güçlü ve çok dikkat çekici olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunda markanın artık imzası niteliğindeki yeni altıgen panjurun bu araçta çok daha dinamik ve dikkat çekici olmasının bence çok büyük payı var. Yeni çift mercekli farların ve tamponun altında yer alan LED gündüz farlarının da bu güçlü görünümde payı olduğunu düşünüyorum. Tucson'a profilden baktığımız zaman da arkaya doğru yükselen omuz çizgisi otomobile sportif bir hava katmış. Arkadan bakıldığında ise Tucson yerini aldığı iX35'ten daha rafine ve daha güçlü gözüküyor yine. Bunda da daha uzunlamasına yerleştirilmiş LED teknolojili stop lambalarının, tamponun altındaki füme renkli parçanın ve en üst donanım seviyesinde sunulan çift egzoz çıkışının bence büyük payı var. Tamamen yepyeni bir altyapı üzerinde geliştirilen Tucson'un boyutlarında da tabii belli farklılıklar var. Uzunluğu 65 milim, genişliği 30 milim artarken yüksekliğinde de 10 milimlik bir düşüş söz konusu. Bu tabii otomobilin kompakt görünümünde tabii belli faydalar sağlıyor. Ama asıl önemli olan nokta dingil mesafesindeki 30 milimlik artış sayesinde zaten geniş olan iç mekanda biraz daha ferah yaşam alanı sunulmaya çalışılmış. İç mekandaki yaşam alanını ön sıradan başlayarak anlatmam gerekirse buraya biner binmez bir kere kaliteli bir kokpitle karşılaştığınızı söyleyebilirim. Görünüm olarak herhangi bir problem yok. Fakat dokunduğunuz noktalarda özellikle bu üst tarafta gerçekten sert ve ucuz plastik kullanılmış olması benim dikkatimi çekti. Ama genel anlamda bakacak olursak burası gerçekten göze kaliteli görünüyor. Tamamen yenilenmiş olan göstergeler gayet okunaklı. Klima kumandaları da tam elinizin altında ve kolay bir şekilde kullanılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam benim test ettiğim iX35'te dokunmatik bir multimedya ekranı yoktu. Fakat Tucson'da artık büyük ekranlı bir multimedya ekranı sunuluyor. Bu sadece büyüklüğüyle değil, bakın gördüğünüz gibi buradaki rakamlar da haritada o kadar büyük ki çok rahat bir şekilde okuyup takip edebiliyorsunuz. Küçük eşyalarınız için neredeyse sınıfında referans teşkil edebilecek diyebileceğim kadar fazla alan sunuluyor. Vitesin önünde büyükçe bir yer, onun yanında da 2 tane bardaklık ve gene küçük bir alan sunulmuş. Ayrıca kol dayamanın içinde de bolca yer var. Soğutmalı torpido gözü de böyle sıcak havalarda çekim yaparken gerçekten ihtiyacım olan suyu serin tutabilmesi açısından bence önemli. Arka sıraya gelecek olursam yeni altyapı neticesinde dingilinde 30 milimetrelik artış sağlanmış olması zaten iyi olan diz mesafesinin daha iyi olmasını sağlamış. Baş mesafesi de sınıf standartlarında ve beklentileri karşılıyor. Daha önce yaptığım iX35 testinde de olduğu gibi en üst donanım seviyesinde arka koltuklarda ısıtma sisteminin sunuluyor olması bu sınıfta Tucson'u rakiplerinden ayırıyor. 513 litrelik bagaj hacmi de sadece rakamsal olarak değil, rahat yüklenebilen yapısıyla da bence övgüyü hak ediyor. Gelelim Tucson'un motorine ve sürüş özelliklerine. Tucson artık 1.6 litrelik benzinli, 1.6 litrelik turbo benzinli ve 2 litrelik dizel olmak üzere toplam 3 farklı motor seçeneğiyle satılıyor. Fakat burada bizi ilgilendiren ve sizlerin de merakla beklediği tabii ki 1.6 litrelik turbo beslemeli yeni benzinli motor ve çift kavramalı otomatik şanzıman kombinasyonu.
Tabii ki ben de bu kombinasyonu test ediyorum burada. Yani yeni 177 beygir güç ve 265 Nm tork üreten yeni 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli motor ve 7 ileri oranlı DCT çift kavramalı otomatik şanzıman. Motor zaten rakamsal olarak güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Peki kullanımda sizi neler bekliyor? Ben size onlardan bahsedeyim. Bir kere motorun canlı bir yapısı var. Yani siz hızlanmak istediğinizde, yüksek hızlara çıkmak istediğinizde size yeterli, iyi cevaplar vermeyi başarıyor. Şanzımanla da uyumlu bir birliktelik yaşıyorlar. Ancak şanzıman tabii ki yakıt tüketimini kontrol altına alabilmek için seçimlerini erken yapıyor ve üst vitesleri erken seçiyor. Bu esnada hızlanmak istediğinizde şanzıman doğal olarak 1 veya 2 vites aşağı düşmeyi tercih ediyor. Bu sırada bir vakit kaybı yaşıyor olsanız bile motor güçlü yapısıyla bu farkı kapatıyor ve demin de söylediğim gibi beklentilerinize sonuna kadar cevap verebiliyor. Şanzımanın geçişlerde en ufak bir sarsıntı bile hissettirmiyor olması da bence övgüyü hak ediyor. Tabi manuel kullanmak istediğinizde sadece vites kolu üzerinden müdahale edebiliyorsunuz şanzımana. Ben direksiyonun arkasında da alıştığımız ufak pedallardan olmasını açıkçası tercih ederdim. Sürüşle ilgili dikkatimi çeken önemli artılardan bir tanesi kabinin gayet sessiz olması. Bunda yeni altyapı neticesinde yapılan iyileştirmelerin payı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca benzinli motorda sessiz çalıştığı için kabinde gerçekten makul hızlarda giderken hiçbir ses duymuyorsunuz. Mesela şu anda 100 km/saatte hızla gidiyorum ve ne yol ne de rüzgar sesinin kabine sızmadığını söyleyebilirim. Burada duyduğum tek ses 4. kademede çalışan klimanın fanının sesi. Sürüş konforu anlamında iX35 iyi şeyler sunabiliyordu kullanıcısına. Tucson'da benzer şekilde, hatta daha iyisi olacak şekilde konfor özelliklerine sahip. Süspansiyonlarından bahsetmek gerekirse günlük kullanımda benim burada kullandığım virajlı yollarda veya şu anki gibi ana yolda süspansiyonların hem sessiz hem de konfor odaklı çalıştığını söyleyebilirim. Amortisörler yol bozukluklarını iyi bir şekilde filtreleyebiliyor ama kullandığım güzergahta hafif off-road diyebileceğim bir alanda belli noktalarda yerden alınan sert darbelerde süspansiyonlar darbeleri sönümlemekte biraz zorlandı açıkçası. Günlük kullanımda ama süspansiyonların gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Tucson'da olumsuz olarak dikkatimi çeken şeylerden biri ise direksiyon sisteminin halen eskisi gibi son derece yapay olması oldu. Her ne kadar vitesin arkasındaki bu Drive mod tuşuna basarak Sport modunu seçseniz bile direksiyon biraz daha sertleşmiş olsa bile yine de verdiği tepkiler bence son derece yapay. Yine de her zaman olduğu gibi standart bir kullanıcının bunu çok fazla dikkate alacağını zannetmiyorum. Motoru anlatırken bahsetmedim diye değinmeyeceğim zannetmeyin. Tucson bu motor ve şanzıman ikilisiyle 4 tekerlekten çekiş sistemini de bir arada sunuyor. Ama yine de eğer siz bu 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli motoru önden çekişli olarak almak isterseniz o zaman manuel şanzımanlı olarak tercih edebiliyorsunuz. Tucson'da yeni nesil diğer birçok 4 tekerlekten çekişli araçta olduğu gibi normal şartlarda tabii ki önden çekişli olarak ilerliyor. Ama ön tekerleklerde bir çekiş kaybı yaşanırsa gücün belli bir kısmı arka aksaya yönlendiriliyor ve 4 tekerlekten çekişli olarak ilerliyor. Tabii bunun haricinde hafif arazi şartlarında saatte 40 km sürete kadar bu vitesin arkasındaki lock düğmesine basarak elektronik olarak diferansiyeli kilitleyebiliyorsunuz ve bu sayede dediğim sürete kadar 4 tekerlekten çekişli olarak ilerleyebiliyorsunuz. Ve sonunda sıra yakıt tüketimi konusuna geldi. Şunu söyleyeyim, ben bu aracı 2-3 saattir Bodrum çevresinde kullanıyorum ve bu süreçte 100 kilometre mesafe kat ettim. Şu anda yol bilgisayarında bana 10.2 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu değer kesinlikle az değil. Yorumlarda da buna değineceğinizi çok iyi tahmin ediyorum. Ama şunu da bilmenizde fayda var. Sonuçta bu boyutta bir crossover alıyorsanız ve 177 beygirlik bir gücü, otomatik şanzımanı ve 4 tekerlekten çekiş sistemini alıyorsanız bu kabul edilebilecek bir değer. Bunu bilmenizde fayda var. Hyundai Tucson güçlü benzinli motoru, otomatik şanzımanı ve 4 tekerlekten çekiş sistemini bir arada sunan ender kompakt crossoverlardan bir tanesi. Bu anlamda sınıfında rekabetçi olabileceği ortada ve bence de bu anlamda güçlü gözüküyor. Ama yine de kararınızı vermeden önce bu sınıfın güçlü oyuncularından biri olan Nissan Qashqai'nin ve bu sınıfa yeni giren Renault Kadjar videosunu izlemek için burayı tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.